Arkadaşlar tekrar size o parçalanmış olan dişliği göstereyim. Cihazın içi, motor kısmı, motordan çıkan dişli bu arkadaşlar. Zaten diş kalmamış. Şöyle göstereyim size. Sizler de şöyle bir görün. Diş kalmamış. Bu şekilde erimiş içinde. Biçicinin çalışmamasının sebebi buradaki diş arkadaşlar. Bu dişlinin plastik dişlinin erimesinden dolayı, diş kalmadığından dolayı çırpıcı, biçici dediğimiz aracın çalışmaması.